tukachirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo iyo korose chirangi menyenseyiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biriya bikomenya seyika ngo kwanira chirangi echo boyiko chire chichi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao nabondo babata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba isiko ye nyumba chire chikomentera nigwa amavuta yani oil na bwigo chire chamache inyaranga chirangi chiga nigo chire korwase chire chiri buriyike iriya gatigati wekariguri iriya bantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wikabunuraganye bwochoganire erangi biga aseduke biga ya Uhuru Superstores na bwokwege namuna ekale ya watagete nigo kwa yenyora bwikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi nabwigo enyekenga enyumba yao use asomete use chire chibiasara nchibwatokorolekana uku ya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yerotoka se enyumba ya Uhuru Complex imiyumucho yigo musongo eyuerange neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene ringi ya Credit Bank asamange bakiresi mbweterase chinamba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Aha. Kwa hiyo umeamua kuumwaga mchele kwenye kuku wengi. Mbona mimi na yako siyasemi? Mwanaume gani wewe? Kutwa kujilizaliza. Sehemu ya kulia mimi, unalia wewe. Ukirudi nyumbani, unalala tu. Haujali mwenzako nimekula, nimeshiba au nina njaa. Au niwaambie watu kama mchezaji majeruhi, kwa mwezi unacheza mara moja tu. Niache! Dada, maneno unayamwaga hayo. Niache. Wewe umeamua kuyamwaga. Kuanzia leo, watu wote na Werere bya mwanchwa mo rigaraliyo gatembe TV ritukaliga lya Alhamisi tariki 25 omo tienyi noyo kianda umwaka wachiriwe na 25 nekire kionga chinza ibere anse enchira yobwekera no cheni ngongoro kwaro ni toto nyaingire oyitoko bwaterana kura nsema imanyelyo niga akorokwa Wilson Makoli na yani gatiana kwaliganiri ase kionga chinza ibere emagoroba ya lero. Tebekana nga ibe bacheke tongo bire se bitongo birase pare korua ke umbunya bisabo ne bitongo bire vinge mono Abantu batano nigo bategera chingoma chintindi asoma basokona mubwe para uyo nyaka wakane kwa chinza mocheke umbu imeye bunge ya libali chache chitari nchiri bakonyora nande ko batere na kibara barakonyi skuru kitu abana batuare chimbu chingiya abana basome bokomu na habataneli habaya bechisukuru imeye county ya Nyamira nigo banyora megalio igoro yobotaneli bwechisukuru barose chikau cyo kuri mugondo ujiwe ka factory isangi ya chiri chingiya chitoa grade eye kwateri wina na se chiro iro wa 400 batora abalimi bekamarie kagwa nigo basegetirwe kugenderera gusimeka kemarie gikubatikana no konyoro kuya ku mushahara asomwa koyo
Mwachomo rigereria kiunga chinsebere togocheka nengana igoro ya mangana para stokwanya gobna rituko ria lero niga abantu batano banyaka bagotigerwa chingoma chintindi asomba sokono para uyone kiwa asinsema chia kiumbu imeje bunge ya Nyaribari chache kolengana na kirori nigo igari enge ya nyarakaba gegotumana amohne pigipigi yerira batano abo konyora chingoma echio ase banyaka bakoboria ebitongo birasipari chyo binyarakaba bigotichwa. Charles Juma yakero kubechi pigipigi award ite yakiomba tora separe korke umbu nyabisabo igale nyabisabo nyantrago mubaso kanoro abeiro mobepi igari ya tumanene pigipigi yaiga cyose cyare gotirimbuka bono egotebekana nga ibe bacheke tongo bitongo birase pare korwe ke umbunya bisabo ne bitongo bire vinge mono ngosabaiga abantera abaminto bechipigipigi tobe maiso kiagera tupe tugotumia side mira na mono tonyare ko batoko bakeafu asepa abantera abaminto bechigari kaindiri manyanga na intu abantu bechipigipigi bamura bamino na abana bayino na abantu bamino tagotebanga tubwatera ityo kobera para we do have that right kiagara na intuna bantera tchede school kare ko alde pigipigi motu manyanga mumuru minoro abora nyari ka bugurti mamo mino musubati biro moka kare ko imoko ko chagwa tu momuntu lioka ubo maene no ani goruto gochi kiagara yito ko teba igo abantera ba minto byo charani na mono tutie kunywa maru nane jago saba serikali yetu ya Kenya serikali yanene korosia chipara tafadhali tarere pare iga ya keumbu mosasanya bisabo kudare nyantrago ebitongo biro vinge byo gukwa nande byo gukumia usuru ne yakitokoru akionko basaba abantu baitu bechingenzo awa tema sana kubwatie pare nyare ko bage kukarwa innovation na abaremi bekemarie kagwa korwa ase ekegwanda kya Nyabuminte Nyangoko imeyegwadia nyama ya ebunge ya West Mugrango nigwanyaka bakorokia mugokobo ritukulia lero ase banyarkoba bagochengera gose bakogokera oko origesa ligiya kubatakana amo neligorigirigiya ekagwa yabetega konigwa enga kieiga yaitire gose umwakoyo nigobo igo banyarkoba bakorwa esegeto gose bakogwa esegeto kwenda gosimeka na kulema ekemerie kyo libagenda tukwanyodra ligesa ligiya asichinseme chimuna kutumanya muri kitofati ka December barose chikau cyo kuri mugondo ujiwe gase factory isangi akiri kingi ya chitoa grade iye kwatari wina nase chiro iro wa 400 batora nase igeikaro kyogosieka umwaka pose anyo general meeting ekyo kyabareta mo abaremi bekawa kurase kewanda kya Nyabumite eriyo kumanyiwa inakyo bonchorere bwabo bwakore ikabara bwo wakanwa kibesa cyabo ene anyo general meeting iye ukwane biasa byabaremi kana kiba koriye biasa bya umwaka mugima wikatwa bakanire rero wine kubwatia tubwate Nyabumite kwa factory ntare ko Nyabumite main inaende yari tujiba singi ya 102 and 70 cents Nyabumite Nyangoko iye 02 na borobu banyo tisingi 100 na senti 55 Kioge 03 nero njate mtayari ete 202 85 cents nonya nigo abaremi baria batarasimeka ekawa nigo basemiwe koyesimeka kuna nigo yabeire yerigori rinene na igo mbwango erasirie obotaka ase chinga kahawa ni gold vile tunajua bei imekuwa mzuri na tunawahimiza ya kwamba waongeze acreage ya kahawa waitunze vizuri waweke mbolea wapate mapato mzuri se ensemo y'abarai abubatenenderete ebigwanda byekawa nigo basegetirwe koba abasyoku kila kitu inatakikana kama ni nyumba ya Nairobi ile pesa inatoka huko tunaelezewa inaenda hivi wacha wakawa waelezee vizuri kabisa mnaelewa hii ienda kwa ake
Kubwatikana amanaya nigo abaremi kurase kiwanda ikiiga bagokeire ugwakanwa ukuya ase umwaka uyu na baganirie abanasiasa ati babaisa weswana nigati eriokoreta siasa ase oboremi bw'ikawa. Abaremi baminto nkobatebia tutigane na siasa ligo lieri liachire kawa torende kawa tonyore ligo lieri egere usindi tokonyera abana murochero goro yachire roche rogoro ya akiko bareti bwere Nyamira tigeseria abasanja bagocho konya goikaransa kobeka chi meeting yokorwani basari oboremi bwaito sito kubaningambia mono ase emirimo mbia bagokora ekagwa twale kulire chisiringi 10-15 lakini bono chire 100 gochigoro igo tigaba abarime bamindu toende mugondo tokore gas na into tochore kagu torete kagwengia elindo oboremi bwaito bogende katotigarete ase ng'aneye y'oboremi nigo igatia abaremi baorokia ogutagokiwa kwabo ase ekemeri chae anene maiga ya maguri ye bonus korariwa ase barorekana komomochia omoseneta onyamira Eric Okongo Mogeni ase ogutaigirira omoremi bwechae erio anyore rigesa rigia na kisi aseria bwatatige agende borongeiga eseneti nerego etie bintu abolinga yecha yaito yachiete agocha gototebye samatanga ye nero enjira eyemo yokubaenekeria abaremi bekemerigie kawa korwase kiwanda ikiiga kya Nyangoko obwene naboigo obwasioku igoro ye biasara byabo byekemerie kiiga gya ikawa. Gingo ripota Gatembe kurwaiga Nyangoko igiye gutuka imeye wodi ya Nyamaya ebunge ya West Mugirange County ya Nyamira. Njefa Tigad Kisemba Chingaki ababwatani bekiama kya ODM bagendete kwerobelia ase umwego monne buguchengira okoba okwekiame kyo ase emyaka 20 me ye county ya Kisiri tuko liangyo omojumbe omokorobwe wodi ya omojumbe omokoro obwe wodi ya Kyogoro gose omwamsiebwe wodi ya Kyogoro musike Samuel Apoko liganya alikoba gakobwatoka okobolia gochia sebali bonsi barachi kwikirana ase omuyego yu asanya koba kobolia baikirane aso murembe nabo igo obotereru asanya koba gatabanga eyo nere eganga yabarai abange nga nonya no muasiri bwechisemi omusike Julius Bigosi Ogamba oyo gakoro ku mheshimiwa Samuel Apoko MC Kyogoro kabeire ononte bya bakusiba mindonga bari mwezi ora babwatani bwe chama ya ODM mwezi motoke ase stadium Mambia na ndemo wera kamwe patrida ekorokwa mheshimiwa Raila Amolo Odinga nduna bagusi ndutu amenyeire chisemo chinyinge cha Kenya etokora ryo molembe obwanjani chinga kichonsi eganya bagusi na inumo kweboka bokinga na inumo tagetobora inga kiende ugatumu twaro molembe na ndo mwarigania abantu bonse ase a community yetu ya Kisii na kuwa mono moyego yo tutagetobo of very successive mwaka Raila na arore na bagusimba mwanje na ba mwanje kura buri tangani ya kwa mwaka chikura mara gatatu bono ni pia yo mo CS na ile libageri gotebyo mwaka Raila nga you are most welcome to the delegation meeting na anniversary 20th anniversary ceremony ye party ya ODM in Kisii igo mwaka karibu ande karibu sana no ndo tagete koreta fucho atware como saba ngamo ikomo cheno mobwate ayen fuche ya tagete atiko mukutano yora era nera chaba ngo mukutano oye ama gora fucho ege ko era onye totageto borai intotageta bagarabu asira ira kurwa intotageta bakenya bande asaba Kenya bande bagocha gusi banyoro morembe igo twatena na intuna bagusi on behalf yomo siasio ito education is Julius Migosho gamba yagoteba ngomolembe no tutagete onde bwensi oromo Kenya na bateri bari gutara andonsi Kenya na kwa mono gusi yeito astokorwa na somusiasio yakorwa ngomoyego Mambia twanyosabera maskania manene no bwanja rwabene oere buya nekarora ere buya tumwere Nyasaye mbuya mono okuno kwari ngoko kani kwa MCS na bagusi baito boss. Na amatuko amake magiga yekigambiro kia Nyamira kuna jabuna Bernard Orindo nero muteneri we kiombe kia boda se county Nyamira nigo Orindo yugo somura yoru oyu anyarkaba gakobeka egekaro litkolia lero ese banyarkaba bagochora abateneri ao korwa ase chiwode chonsi ime ye county ya Nyamira munago tumanyemulikito Paul Cup Okar Orindo yekine kia Kenya rako gutuguterwa are na nene kyo kia bege tukonyara kabage kwa merio bobuibwaye
nigo ritukulia Nyarako bagakora egekaro ime yorogongoriga rwakeroka ekio kiarengete ko Nyarako bage kubabwatokera certificate abarayikorasi wadi na wigo komachora omuteneri bwe sub county ya Masaba North igona biri no mwako monege kogera abarayi ko baganyirete baye forwardinga njira kitoko suma Masaba North naende abarayi bonsi pi badimandia direct na tumira na inga batebanga abachori bwito babokore muna babokorire abachemani bachori umachemani be chibod na abachemani no machemani be sub county oyo okonya Masaba North mojando ndi bwansi pi okolekana Masaba North igo oikomanye kanenga abarayi bakora Masaba North marani chabaza nirani oyo achori no machemani asi sub county ya Masaba North bakubwata na abachemani be chibod branch yaito ibone ko kunganero Masaba North certificate yabo kolenganamo na Bernardo Rindo nigagendere ko bagatabanga libere lya siasa na nene ase sector ya bodaboda lyagendere ko bali kweniki wa segeka igolirire sector yega kwira na magasi bona tebire nsi yoborayibwa ya sector ne kunyara kabage korambuka elio kunyara kabage koba embolia okyasa bagende abaga be chipigipigi lango sinki alengo chikura echichiara te bikesi byonse bikonya bire ko tini mbiara te ebinga ta chinguru aso gweta se county iti yonsi pi kounganiza bana bodaboda kuna kwanya tu akabere kurumaya igona wa minute ngago chakira bono iga nkagetenga twajakire sabaria naende otura petoko teberani ora inya sawo kurwa kuna rule iga nkagetenga ase kipindi kaba muraba iwe para abana bodaboda sinjira yo maene igitambukiro boigo egati ya abalia bachoro kurase sub county ya Masaba North Banyarako babakolia eiranga batukunyaraka bakobotera na monolindo winenchire yemo ya sector yega kwegendereria enaya gwe certificate ekonga chinguru chiko kolegasi Masaba North buno mo chairman of bodaboda nale ngosabaiga aba chairman mora mwanjire tugwatera ntakolegasi nale ngosabaiga ndakabere tuabeire toko musanana asinge njona bwate kibali bono na atwalire ekibali na njo muyingo rwaneresege mwanjire turwanesege ya Masaba ngotebya abana chairman bonse beli ko maward mbiyamono asokonge gasiye na nimba korere egasi nejinguru chons na bali bakwirukanga neji chairman bandia wansera lero na komesire na sensemo eyukonyeko benga oburayibwaye olindo niyo Nyarako bagegosiemu ebyara asiyaganiriwe kwenekyo botwerero chingaki oburayo buye bwagendere ko babokwenekigwa na nene imeye sub county ya Masaba North nkageretenga utuma ya bono iga kuchakira bono iga oni wadisina toka soka nkwane dole korora office eyua ego operate ase Masaba North ego kera twakorora bojori ego twakorora bojori yo ikakira abarayi bamanye office ya basere ase members bakonyora muchando bakogenda baenda bachikororo no mwelio ye ninga barundi chipikipiki abaga Banyarako bakobotokirwa bosemia kurwase eskure yamo ya megelio yo bubunde bwa para eyo ya Nyarako bageko basemia ngakibawonete kwirenda kabarase chipara elio gutanga imibasokano ya chachi mkiona mwana bodaboda mmoja wenyu hajafalia ile sare rasmi ya kuendesha pikipiki ni jukumu lako wewe uhamasishe yule ndugu yako pia akazingatia ile sheria ya barabara sawa sawa ni sana wana bodaboda oye hakikisha jioni nyumbani watoto na mama wanakusubiri wakupate so hakikisha unapoendesha barabara uendeshe kwa umakinifu ingo ripoti ligitasini kia uwanjete kia Gatembe kureiga imeye county Nyamira nchigo nkuru kwa Polycarp okara na mwanjo mo ligereri egati yabamenyi ibikorwa sebunge ya Bonchari na mono chenze ya Mochasuneka abo babeire bakwanekia bochano wase chire ya Suneka niko banyaka bagwesokia ritukulia lero na korobekana kobwatekana amo no goteba buna tibara bagwakanwa engeli yabo asobokoreri babeire bakobwatuka niko banyaka bakomachia omugavana bwe county ya Kisii Moskepo Simbarati ase egetambo kerekyo muna tokoro roboti rokobwate Nguru kwaro ni ogero nsoti yondo machema ni bwe group yego kirini suna kaiga bono twakorire gasi yege 2016 twachagete no mugavana ongwae twachire simbo tubwateire kobo simba ekera ko bori kigura gavana ongwae igakorire tamu ya yakagenda bono simba bwate obombo jimi ya ingetu abantu bongwae ngana kigeko yatara twakana emetie 12 emetinyi 20 hiyo ni miaka miwili miaka kibere megima tutana ko babei
na ine bono tusinyire kibasa bona abari gotanga kingao ngaba nongwa ngana ruriete kibasa kyaito ngaba kali nombati no mwamusi yoito nombati omwamusi nga yara rura chikuri kibasa kiria abaire to kore gasi no boremereria na bachiko nyoru lakini kwa bataremerere no nyamba no gocha goikira kubogori atueye amasikane to mugambi ito nyendiri na rato sigete igete ngabano obogoiria abantu ko bareta nduto banyete ngakitige banga to chibesa to irane mino bone gaikira to kanyora abantu bajiri no twaje to kubogori atwana kinki kegenderere tabo bono katu uchunguza to kumanya batebu ngabuna moko bugira emoko kiyo gwaku nabo mugambi aruri report yere bono ntagite kumugori ko mugambi to kumugori mugambi ito ri twarobere tani tukori mapi tukamurobera tukamoekura tole metanga no muntu utatokonya ndete kumugoriga ere nanje umwana oyare tagende sukuru tasoma ere nanje abana bae babechicho korabuna mano sune kasitore aba inya sore noere amaruno wale abana baite baseriri ni shikobale nono yotari kuja kunyunya soro no obonyi ndo motoresa njege ntote ko bori gaba na simba iya tengita ya ito kabisa tukamwagira chikura 100% urubonjari bono ikiro to garoki agara gotoroka ngaitu nabantu bongwaye ongwaye korunda kia chiete yari miaka 3 oyo nero re miaka 3 nachi basa to demand nye grupu ya suneka ne miaka 7 ingongwaye nka yakorwe yege ntokende nguichana igori tukoli goro yabange tagatolire chiguru kiasune nga chije goitaba ngina babusire emyaka 2 batanya konyora payment no anje chiri kama sisi ni korusaba ntaba bakorera ngo buna nyasara gani aba maraika bari gwatebete nga no kori gasi aba maraika bari riata korugo korango baba maraika bari riata na mwancho murigereri bunenchira moyo kurwa amegerio gochese abateneri bechipodi ase chisukuru ime yesoni ya mochenwa ime county ya Nyamira litukolia lero nigo amorokia wasiniga nyako baba kanyora amegerio igoro yoboteneri bwabo gosebu boteneri ase chisukuru echibanya ka bagochorwa bunenchira mo yokweneke buna gochibare kokinia ebirengo bya masomo ase chisukuru echo nagotumwe muri kito Paul Kapokar bunenchira ya moyo kubeka umusingi umyago cyase aba board member abo bachorwa se chisukuru ime zone ya mochenwe gotoka ime sub county ya Masaba North ime county ya Nyamira nigo litukulia lera banyarako bakonyora megerio nakiba gutunyarako bagakora imirimo yabo ase chisukuru barabaya tubatemere ko ando gusanga kitari kiri bakonyora nande ko batere nakibara barakonye isukuru kito abana batware chimbu kingiya abana basome bokongu egere nintito chiko konyoranga matunda twanyara matunda kurwase ekwendo masomo ya maya akorugo curriculum based education usangerekano yiga onyara ko bagokora wa mona Kristoba Osinde oyuru mu county education board kurwase county ya Nyamira nigagendere ko bagagusegeta ubuya bwo kubwatira nase chisukuru nanene chinga kime chande menge ekubwataniwa mo nabana board abayiga egento gikwira chisukuru chinyinge kogwa kurengana mo Osinde nigagendere ko bagagusegeta abali mu kweneke bunango beka barobo rusobya gucyasa abana asagende ko bagataba kubwatira negati abahana ekenyoro abali mu naboigo na aba board member bayigambo chikunyara ko bakwenekya abana kwenyorera amasomo yo muri umuya uyumanyakante na CBC okore gasiamo une kiombekamo ase bali chisukuru to ka stakeholders education office sponsor abayiboli abalimu abana school community yani community school ase school ere ekore community na yasabeto school ne yasabeto ne community ye so abono zo takanga abomo boboro kubwatana kobo asa bonse egere abana baitu basome buya ningana korengana muno mu director bwe amangana ya masomo kurase jinseme chiga cha Masaba North asereta ogano agendere ko bagagusigatana gatebo mwana nigatakira ko nyara ko bagakwegwa libagali tangani elio kwegenderia subwe mabwa ya samatukale busyo because in the past we've made a mistake of talking about motivation to mean giving the teacher more spirit than the learner, but the fellow who should be assisted most is the learner. That is the person we are nurturing. That is the mind we are developing. So through this training, there's a lot we've shared with the new boards of management. Ingana iguru ya siasa ichikoletwa gochase chisukuru na bego chirere chisukuru kogwa yanyara ko bagego kwanirwa asiyagikiriwe na obomo kuganirwa elio chisukuru kwegendereria siasa liye gocha karoko nyoranga board management mbari ko ba involve mbapo ati picture of what's happening
lakini nekitu abateberinga we need cooperation tutagete harmony obomo we are all stakeholders abuna mission church Ministry of Education abaiboli community abaiboli babana na community ye school. Those are two stakeholders abalimu abo sacrifice a lot for abana baito na abana omweli oye egati abali beke nase omusangerekano yiga ngoboro kiroko kwa kwabo kubatakana muna megeri yiga ayo baratukunyaruka bagutumika elio kogendereria chisukuru. From here, what is going to be done in our schools as much as far as school management is concerned is going to be of benefit to both the teachers and the runners. And otherwise, thank you so much, our director, Masaba Sub-County, for having taken us this step. We believe that as we are going towards the end of the year, we want to wish our learners success in their exams. Ginko ripoti riketaseni kia wanjete kia getembe kurasi nseme chiga cha Masaba North ime ya kaunti ya Nyamira inchi konkuru kwa Polycarp Okara. Mwancho muligereri malika yualenge ase roboti ururu arula sembeo talenge akorokia tegose talenge gokwana ikiriki alenge ase roboti ururu Polycarp Okara nigo rwalenge igoro ija amaigalio igochia ase abataniri be school agose board members abanyaka bagochorwa kurwa sesoni ya mocheno igotoko sabo kwabira ase ugotutukana uko gwechibicha amo nama dine chinuguta gose namalika yo nyaraka bakorekana nsabwese TV yao toko gendero mancho murigereri omokonyi bo murai wense moske professor Abraham Kithure Kindiki niganya kabaga abuna nigaraje kurwo mubaro abwali onsi abairiga gukora abisi chingaki chia gose chingaki arabasa kaba gose chingaki araganirigwe kurwa obisi gose chingaki obukoreri bwae koba omokonyi bo murai wense boraike omohelio moske Kindiki nigale ukwana igachi nsemo chia tarakanithi asanya rakabaga kugendera nemero beliae yo kumirana amo nebyombe au Mimi saa hii nikiwa naibu wa rais, mimi nataka baada ya miaka yangu 2 wakati tunaenda katika election, wakati wa campaign, nataka mniulize wewe jirani yetu, kwa sababu umekuwa kwa hii serikali na wewe ni mtu mkubwa deputy president. Hebu tutajie ile maneno projects ambao umetutetea tukapata hapa Isiolo. Na nitajielezea. Ndio unaona nasukuma hiyo barabara ikamilike. Ila ijaanza ianze. Mambo ya masoko ijengwe. Pesa ya stima iongezewe. Pesa ya affordable housing iongezewe. Ndio nisikuja hapa nikiulizwa maswali sina kitu ya kusema. Na wale tunashindana nao tukutane Isiolo watoe ile walileta wakiwa kwa viti na mimi nitoe list yangu. I am telling you. Kwa hivyo mimi nataka niwahakikishie I will account for my time in office. Mimi sio mtu ya kuzubaa alafu nangojea kuulizwa maswali ambaye sina jibu. Nimejipanga kwa mtihani. Fire say fire. Fire say fire. Mancho muligereri Professor Abraham Kithure Kindiki nigarenge ase county ya Isiolo kolentari ya Tharaka Nithi na kwirorera ngwana eria igoro yo mu MCA bwe ward mu MCA mukoro bwe ward ya Kiogoro no mojumbare gakara omojumbe bwe bunge digakorko member of parliament na boigo omojumbe bwe county assembly digakorko omojumbe gakara member of county assembly no mojumbe bwe bunge ya county na member of parliament no mojumbe bwe bunge nene igo tinarengare na amangana yakene kwikira umanjo muri no tokokorera ekionga chinsa ibere ase emagorabare ro kolinde magiga yo mutimo komoke ningo ngochikira na Dr. Ken Amoson Sarigo kurasinya kita World Fit Health Center nyaga batokoligereria amange asensemelia yokomenya okuya kabachanu gotoskochia.
Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza ya nchiri amone company ya mabati Rolling Mills ilikuya bwatuka uchiase abaonya aiga ntubwate showroom asura achagwirigiria amabati enda usialia utagiti showroom yeto nigo ere engale iyurengia na wigo ekogokie liso yao chingagi ogoswasa yekurigiria amabati aiga ntubwate etime tembo abuwe bawe kolemirano ase showroom yiga babwata chingoro chingia chugo kwarigania na wigo cho tebelie kende gensi uraganie bagotebelie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo au ayuari ye chikala au na wigo ayuwe babwata chi profile net gauges au na mono babwata normal corrugated na wigo box corrugated asimigo babwata boomerang ayuari aye chigech emengetato asama mabati aliaje chigeche merongibiri na isaro nesato babwata tile profiles alia au oriental, elegantal, versatile grows na wigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na wigo web design babwate ligani kabwate chikala buna bono lia chako grey, brick red, tile red, maroon, sky blue na wigo na green ubutambe bwa mabati liga niko bokolengana amo nukwanyagwe customer mbabwate bintu bindi wigo ebyo ochukanyara kabo gutumika chinga cyo gwakeranya mabati liga ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yu akomenya sibika ayo uchanye warrant na wigo ayo urakwaburu kasure asubwango eduke yiga ya Uhuru Superstores yegutoka se nyumba ya Uhuru Complex mu cyugo busongo iyo range nebuka ya Safaricom wigo ngutuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene wingi ya Credit Bank asamange bakere simbutra sete namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Segeka kimyaka emerongo enena kyanda ebinki yewa Kenya pamoja sako yabere n'umugusi negukinya umugusi ase eningo yae yabere gekuru obukorere ase kinsemo buno bono savings loans obosemi bwo gutumika kibesam na diaspora savings ase bali kinse cyumaiko ase wa Kenya pamoja sako yabere osira okonene ase abalemi ebyumbe kiskuru chikumpare abarikire abaritayire bose bagensemo ya pension boygo abonjereria iprotani na Kenya pamoja sako iyo nyore ubukoreri ubuya ase kinsebona obosemiguru y'ubutumiki bw'ikibesa kilon bunam development loans, school fees loans, emergency loans, ebyumbe business loans, salaried loans na boygochi advance loans boygon korantura muri kibesa ase uri kuse mobile payments kabe oyomo wa Kenya pamoja sako iliyobwego kelie ayo onsi na yande amange amaya asamange atarechi abisichabo chire asumu chubusungu kahawa house raja moja